Fy enw I yw Siwan Thomas a dwi'n gweithio fel cyfarwyddwr addysg a hyfforddiant i iaith y Ganolfan Gynllunio Iaith. A dyn ni yma heno yn cynnal digwyddiad y Gymraeg mewn busnes. Felly mae'r noson sydd gyda ni heno yw y Gymraeg mewn busnes ac mae'r Gymraeg mewn busnes yn sesiwn sydd yn delio gyda ymwybyddiaeth, felly pam bod hi'n bwysig i fusnesau fynd ati ddefnyddio'r Gymraeg, ond hefyd yn edrych ar roi sgiliau i bobl ac adnoddau fel bod nhw'n gallu mynd o'ma heno a defnyddio chydig o Gymraeg gyda'i cwsmeriaid fori. Menna Williams ydw i a dwi'n un o'r cyfarwyddwyr yn siop gymunedol Pwll Glas, jyst allan i'r Rhuthun. Mae yna lot o Gymraeg yn cael ei ddefnyddio yn y siop. Mae gennym ni wirfoddolwyr sydd yn siarad Cymraeg. Mae rheolwraig y siop yn Gymraes. A mae yna lawer iawn o'r cwsmeriaid sy'n dod i mewn yn Gymru. Wel, mae siop gymunedol Pwll Glas yn defnyddio lot o gwmnïau lleol a gwmnïau o Gymru mwyn hybu i'w nwyddau nhw. A da ni yn trio gwerthu lot o bethau yn lleol. Dwi'n meddwl bod hwnna'n gwestiwn sydd bron yn amlwg felly. Da ni yng Nghymru, Cymraeg di'r iaith gyntaf, a dwi'n meddwl bod ni wedi bod o falle yn cymryd pethau'n ganiatal a jyst derbyn bod pethau'n cael i'w gwneud drwy'r Saesneg, ond mae'n holl bwysig bod y cyfle yna i bobl Cymru cael defnyddio i iaith gyntaf. Dwi'n meddwl yn siop gymunedol Pwll Glas, da ni wedi bod wrthi yn rhoi lot o flaenoriaeth i'r Gymraeg ac yn defnyddio'r Gymraeg, ond heno dwi'n meddwl da ni wedi cael syniadau eraill hefyd a wedi gwrando ar syniadau bobl eraill a mae wedi bod o gymorth i ni weld sut da ni wedi symud ymlaen ac ehangu.